Buenos días, mis pequeños granjeros. Hoy amaneció un hermoso día en la granja de Don Tomás. Niños y niñas, ¿quieren saber cómo se hace el cerdo? Cué, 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 cué. Hola pequeños granjeros, ¿cómo dice la cabra? Me. Una vez más, ¿cómo dice la cabra? Me. Hola niños y niñas, ¿cómo hace el pato? Cuá, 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 cuá. Una vez más, cuá, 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 cuá. ¿Y cómo hace la vaca, niños? ¡Mu! ¡Mu! Niños, ¿cómo hace el caballo? En la parte final hemos llegado con una pequeña reflexión. Los sonidos de la granja nos invitan a encontrar y a celebrar nuestra propia melodía, porque de esa manera única y auténtica en la que nosotros vamos a contribuir con nuestros pequeños. Gracias.